Hello, nyob zoo nawb. Nyob zoo thaum yuav tsaus ntuj no na, tav su no yom. Hnub no tshav kub kawg, tej tsheb los pos no na, tsheb los txog no ces lub tsheb no mas nws twb tuag tas li na. Tsheb no, tsheb no nws kho siab kawg li na. Lub tsheb zoo no xwb na, zoo li no xwb kho lab kawg li tsis muaj nyiaj kho ne. Tam sim no ces yuav los mus, yuav ib lub roj los mus tso qos na. Sab no, xyov tias yog lub tsev no, lub tsev no piam los cas. Mus ib ntus mas ze qhov li 200 thiav tej mas, 300, 200 300 thiav tej mas zoo yam li rau tas ces cia tuag na. Ces yus yuav tos na, yus yuav tos li plaub tsib phuv thiab mas thiaj mus txog tsev na.